son Copo Bien Lego. El día de hoy les traigo algo que en verdad me da bastante miedo y verlo a los ojos está cañón, cañón. It el payaso, eso el payaso, aquí, solo aquí, en Juguetería Loki. De entrada quiero empezar con este. Miren, por la parte de atrás la caja trae al payaso tal cual, al nuevo payaso obviamente. Ya se acerca la próxima película, el segundo capítulo. Y yo veo la caja y nada más de ver la caja me da miedo. Pero bueno, 10 de 10. 10 de 10, vamos a verlo cómo está por dentro. Una vez afuera me doy cuenta que trae su base y hasta ponérsela da miedo, en verdad. Dense cuenta que estos payasitos son del capítulo 2. De hecho, en la caja dice hasta arriba. Me acabo de dar cuenta, Chapter 2. Pues el vestido por atrás trae como un tipo escote, no se vería como, no sé si escote, es como tipo corset, vaya. Trae su base para que ustedes la chequen y lo paren. La verdad la lengua la trae hasta como salivada, así, y toda esta parte de arriba como quemada, como sin crema, vaya. La verdad sí da mucho miedo, véanlo ustedes. Y el paya, y no sé, este peinado es como de uy. ¿Qué opinan ustedes? Por otro lado vamos a abrir otro que dice Pennywise nada más. Este decía Pennywise un house, el pasado. Este solo dice Pennywise. Está sonriendo y tiene los dedos así como You wanna vote, Georgie? La verdad sí da bastante miedo. Vamos a abrirlo, vamos a ver cómo está. Una vez afuera me doy cuenta, lo primero que alcancé a visualizar, digo, después de sus ojos amarillos, literal. Esos ojos amarillos. Literal, me doy cuenta que tiene en su zapatito una como pelotita de esas como de estambre. Y está bonito, la verdad es que si no fuera tan tenebroso sería un payaso muy coqueto. Les digo, su peinado igual, así como con flequito hacia arriba y de los dos lados así como endemoniado. Las entradas muy fuertes y resecas. Sí da bastante miedo. Vean las manos, observen el toque de las manos como haciéndole como de ya ven, ¿sabes? Como de ansiedad. Y si lo ves directamente a los ojos, sí da bastante miedo, la verdad. Ya ni les enseñé la caja de la emoción. Imagínense, igual 10 de 10, ahorita se las enseño. Pero de la emoción de ver el globo que dice I love Derry. ¡Ay! ¡Qué miedo! La verdad es que se espera mucho de este capítulo 2. Pero el globo que dice I love Derry y que todos flotan. ¡Todos flotan! La verdad es que sí da bastante miedo. Está como, si lo pones así, lo puedes notar que pues el globo está luego al lado de él. Tiene su moñito que se le hacen a los globos. El resecado de arriba de la parte de abajo y el escote por la parte de atrás. Digo, eso lo notas en todos, ¿no? En todos y cada uno de los modelos. Pero en este lo resaltan un poquito más. Tienen como triangulitos hacia abajo, si lo pueden checar alcanzar a ver. Y tiene sus botones como de pompones, por así decirlo. ¿Qué opinan ustedes de It el payaso en pulgadas normales? Vamos a abrir el grandote. Dense cuenta la diferencia entre uno chiquito y uno grande. O sea, es bastante la diferencia, bastante. Ahí está. Es bastante la diferencia entre uno chiquito y uno grande. O sea, las 10 pulgadas en verdad se ven increíbles. Ahora, viéndolo del otro lado, lo primero que alcanzo a ver es el bote lleno de sangre, ¿sabes? Y sus 5 dedos así y su sonrisa de... Veamos cómo es Pennywise 10 pulgadas por fuera. Una vez afuera me doy cuenta que la caja por atrás trae la casa. Eso está... Digo, eso es un plus a las 10 pulgadas, aparte de que son 10 pulgadas. Y el protector es doble, si se dan cuenta, es doble. Eso pues también está bastante increíble. No es como el típico que nada más viene así y lo cubre por la cabecita. Esto es doble, vamos a verlo. Vamos a poner esto como por acá. Producción, muchas gracias, producción. Órale. No, yo lo estoy viendo y digo, órales. Su cabeza es más o menos como de mi tamaño, ¿no? O si es un poquito más grande la mía. La verdad es que la nariz, hasta los dientes están muy detallados. Si les hacemos un pequeño zoom al bote, dice SS Georgie, Eso está increíble. Será Saúl Salamanca Georgie. La verdad es que no me acuerdo cuáles son los apellidos de Georgie. Pero está increíble, Los botones estos tienen hasta como textura. Si lo llegan a tocar,
los botones del zapato tienen como textura. Le digo botones porque si no serán como pompones. Los ojos son muy amarillos. Y si lo miras fijamente, como que hasta sientes como esa tensión, como que sientes que te van a jalar o en medio de la ducha se te va a apagar todo, por la parte de atrás, miren, aquí de hecho se puede notar un poco más. El corset está como cosido por atrás y tiene su peluchambre de aquí arriba. Está muy increíble. Está muy padre. Las grietas que tiene arriba en la parte de arriba de la frente están wow. Y estas cejas en 3D, no manchen, vean estas cejas en 3D, están increíbles. ¿Qué opinan ustedes de It, el payaso? Solo aquí en la juguetería Bloque. Y si tú en verdad eres muy valiente y te quieres llevar cada uno de estos, te recuerdo que los mini, por así decirlo, los chiquitos, están en $2.59, el que tú quieras. El del globo, el de la lengua o el que te está prestando atención así de... Por otro lado, el de 10 pulgadas está en $1,299. Tenemos muy pocas piezas, así que corre ya a la juguetería Bloque. Aquí abajito les vamos a estar diciendo dónde estamos exactamente. Aquí está apareciendo, mira, aquí está apareciendo $1,299 y $2.59 cada uno de los pequeños, $1,299 el grandote. Córrele que se acaba. Y pues bueno, hasta aquí el video, espero les haya gustado. No olviden suscribirse en la parte de aquí abajito, rápido venir por su zip y decirnos qué Funko Pop o Lego les gustaría que abriéramos para que ustedes lo vean directito desde su casa y se vengan a comprarlos todos. Yo soy Happy Hippo, estamos en la juguetería Bloque. No se lo pierdan, el próximo video muy pronto. Bye bye.